Khowai उपमंडल के तुलाशिखर आरडी ब्लॉक के अंतर्गत शिकारी कामी एडीसी विलेज के अंतर्गत आयदान कोर में भगवान के स्रोत के मिलने पर पूजा अर्चना जारी है। वहां भैरव देव और भैरव देवी के पूजा के दौरान 3 दिनों तक का मेला भी आयोजित किया गया है। स्थानीय लोगों के मुताबिक हर साल यहां इसी तिथि पर पूजा और मेला का संयोजन किया जाएगा। राज्य भर में लोग यहां भैरव देव और भैरव देवी के आशीर्वाद के लिए आ रहे हैं। उनमें ईएम कमल कले और एमडीसी आनंद देववर्मा भी मौजूद थे। एमडीसी आनंद देववर्मा ने ये भी बताया कि यहाँ मंदिर तक पहुँचने का ऊंचा रास्ता या सीढ़ी बनाने के उद्देश्य से वे यहाँ अगले साल कमेटी का गठन करेंगे और व्यक्तिगत रूप से मदद भी करेंगे। Atharamura paithak hataio Twibru mwtai o phaimani emon hatai kuchuk, ani life o obono first teibo kuchuk kakha, haiphano tini je o Atharamura o haitango o buchuk hataio je hapung kana nangkha, totally hapung kasuk maliya. Boni bagwi ang belai nai tongnai takhuk rokno sao, bo hai Twibru mwtai je khlaijakmani hapung phekogwi twi ongkhormani, bono tei salsa phainai phainai tini nai malangliya. Boni bagwi oro je nai tongnai ebong mwtaio je phainai rokno jotono ani hambai tei o mwtaino success khaithun, obono ani je mwtai rinani rokno. Hwnkhe ang nainai bwskang bisio o Twibru mwtaini lama ebong je bahai khe o lamano tlangwi aro kasari manai, aboni bebosta chwng khailai chesta nanai, obo angbo bektigoto help khaina nainai, obo se kok. Jotono hambai. Aboni bisingo tini to chini party ni leader rok tongo ani logi. Ei leader rok tongo tei party ni borok kwbangma phaikha. Borok bo oro baksa jotono kasai nai thangkha. Hwnkhe ang simi se pura kasui manliya. Jehetu joto borok naikha kasaui. Hwnkhe obono, oboni bagwino ang oroni porichalok. Ang bokno chongnai, agami bisio jekhe kaisa committee khaui o lamno bahai khe bo lama twi khe borok kasai man, obo chwng chesta khailainai, obo se kok. Tei MDC eba Ano, ang oro khna phaikha, ano bo ring khaikha, chini EM health, thik bo phainai telephone ano khaimani a somoi khe ang hachapni ongkhorwi lenai tongphuru bini miss call nukha, sombhabona tongo je chini EM health nichoi phainai. Hapungo twi haichuma huk chaphuru hapungo twi achai riwi twi pekhok riwi oro huk charimani kok. Kerong kothoma kolokma jono Maharaj sai khwnarikha. Aboni yagulo chwngno o thangnai talo phaiwi ano ringhorkha, nwng oro phaiwi manjak phaidi. Oro Twibru mwtai kaisa mankha hinwi loge logeno ang khwnamani loge logeno phaikha, naibo thangkha. Aphuru phaiwi buphang bwsarok kailangkha, o gudal bai harok tanlangkha. Tini haino hai miya sanja jorao Maharaj taisa ano phone khaiphirkha. Ama bisini kaisa mela choli tongo, mwtai rijaknai. Nwng phai mankhe ba khub belai kheno chanai. Tai chini oroni MDC borom gwnang takhuk okra chini Ananto Debbarma sir bobo phainai hinwi sao. Hinkhe ano bo kisa phai manjak phaidi. Hinkhe aboni bagwino Maharajani chini Gurudevni kok khwnamani loge logeno ang sakha ang phainai Gurudev. Hinkhe phungni simini chwng phainani chatiyokmani. Hinkhe watwi pamtwi ba lamao kisa lelaikha. Hinkhe chwng tabuk kasaui tong, kintu ani tongthokmani kok hinkhe ani 11 Maharanipur Teliamura amchaini kwbangma lukurok phaibaio, bhoktorok phaibaio, o tongthar twinairok phaibaio hinwi khwnakha. Kanmung chumung kanlaiwi naithothok khe rignai risa, yang rang bwtangrok kanlai phaibaijao. Hinkhe omo hai khe khatung khaja khe phai tongphaibainairok borokni ekmatro no osubida hinkhe lama hamya. Aphuru no ang Gurudevno kok rwi thangmani chwng o lamano bahai khe swnam man. Chini ADC ni kwtal haphang chwng chatiyoknai. Oro kaisa rural ekta tourism khainani hatai kuchugo mwtai ataino twiwi rural tourism khainani abo kaisa chatiyoknai. Hinkhe chini yang amchaio tongnairok bo haino baniyat khainani, ako khainani, mwtai khulumnani bo haino phainairokno borok dukhu kosto khe thang laisok khaimani, twi painani, chamung painani, abo twi rok sep sap manai, lama kaham wngkhe gari phainai, abo twi khainani chwng taisingo chini MDC bo saka, o phai chwng oboisoi phainai bisini bisingo chwng khainani chaitoknai. Khowai Chambahor ni Aidangpur hinjago, mo thai hingke tang tuku tola, mo mwtai ni mung hingke Boirop bai Boirop Devi. Oro sal bwswk khai mela khaijak oro? Saltam romboi mela songchakjakha, tini simi mela arambo. Hingke mo proti bosor no je tini ni hai salo ulo bo mela khlaijaknai kha. Proti bisi brum khaijaknai mo mela? Omo bisi brum brum no obo mela khlaijagwi thangnai. Je Amabusi ni je din hai jorao omo hai o mela khlai thangnai kha.